Sa mga pangyenot na bareta, lampas 300,000 pesos na kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa Nabwa. Balot vendor na biktima nin hit and run sa Legazpi City. Saro irido kan araduhon nin kotse ang sarong tindahan sa Ragay, Camarines Sur. Umboy na dukayang nagpapataw-pataw sa kadagatan kan syudad nin Legazpi. Asin Health Corner Project kan BGMP Santo Domingo para sa mga PDL na papakinabangan na. Maray na hapon, Miyerkules, Oktubre 18, taong 2023. Uninaan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas 300,000 pesos na kantidad din pigtutubudang shabu ang nakumpiskar sa operasyon sa Banwaan ni Nabwa. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni May Arango. Nasa kustudiya ngunyan kan otoridad ang sarong lalaki matapos na magpositibo sa ginibong drug buy-bust operation. Kung sa inang sospek nakuhaan ng 50 gramo nin illegal na droga na igwang estimated market value na 340,000 pesos sa ginibong buy-bust. Ang pinagsarong persa kang 501st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 5, asin Nabwa Municipal Police Station ang naging dalan sa pagkakaaresto kan sospek kasuudma, Oktubre 17, pasado 1:16 nin maagahon sa Nabwa, Camarines Sur. Ang suspechado binistong si alias Paking, 28 anyos na residente kang Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Sigun kay Police Staff Sergeant Marlon Galarte, tagapagtaram kan Nabwa Municipal Police Station, dai konsideradong high-value individual ang suspechado. Huli tabako ini residente kan nasambitan na lugar. Alagad aloy na inimpigmamanmanan kang pulisya. Kami po, yun na nga sabi mi, sobrang pagpapasalamat mi sa mga residente kan Banwaan na Nabwa. Dahil po sila nag-uuntok sa pagtao ki information sa satuyang station. So ini po base na din po sa mga sumbong kang mga residensya po sa manlaylay na barangay. So kaya po pig-monitoring kan sa tuyang mga kapulisan and na-find out po na ining tao na ining suspect is positive sa illegal transaction. Nakumpiskar man sa suspechado ang sarong bag na igwan laog na sarong caliber 45 pistol. Nakargado ning 7 bala, asin 7 sachet ning illegal na droga, asin iba pang gamit kay ni. Ang Nabwa Municipal Police Station po dahil po nagpupundo, lalong-lalo na po sa paggandak ang mga information dissemination. Bakulang po pandadako sa mga illegal na pigigibo ang mga tao. Pagos po, kaya man po ang samuyang pagbisita sa mga barangay. Sa presente, nasa kustudiya na kan Nabwa MPS ang suspechado. Nasasaangatan ng kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. As in Acta Republica 10591 o Philippines of Firearms Law na katakod sa COMELEC Resolution No. 10728. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Balot vendor gadan kan mabunggo nin SUV sa syudad nin Legazpi. Sospek na dinulagan ang insidente. Tulos man na suminuko sa otoridad. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa video na ini, mailing ang pagtong akuder kang medical responder sa nakabulagtang balot vendor na na-hit and running sarong SUV sa tinampong sakop kang Barangay Cruzada, Legazpi City. Alas 9:40 kasubanggi, Oktubre 17. Hagup man sa video, ang nagkuriyat na panindang balot kang biktima na binistong si Felipe Andes E. Perez, 51 anyos kan Barangay Estanza, Legazpi City. Ang pangyayari, dai nakalampas sa pangiling kan sarong motorista na binukod ang nakabunggong SUV. Sa cellphone video kang motorcycle rider, mailing managuyod pa kang SUV ang posting nabunggo kaini na uminabot sagkod sa Sipak Station kan Daraga Municipal Police Station sa gilid kang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Henry Mirapuentes, ang Chief Traffic Investigator kang Legazpi City PNP. Gikan tabako,
Pasiring ko ta ang SUV na pigmamaneo kang 51 anyos man na si Alvin Monterola sa barangay Sagpon sa Banuan, Candaraga. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nagiyong kasubot ini hasta sa mabangga ang nasabing poste. Dangan ang nasa inutan na balot vendor na nakalasik ning pirang metro. So, duwang signages na metal signages kasabay si Felipe Andes, yung biktima. Resulta, nakataltal po ini si Andes, dumana po sa intersection na tinampo kang Airport Road, tapos sa Ifa Candy Drive. Dugang pa ni Mira Puentes, dai na uminabot pang buhay sa ospital ang biktima. Depensa man dakan sospek, dai ka ni intensyon na dulagan ang insidente. Puro pinimita po buhay ang pigpigirin yung mga bikulo, ay yung mga driver, abang nagmamaneho kan mga bikulo, dapat preparado yung lawas, preparado yung sasakyan para iwas aksidente. 8 aki ang binayaan kan biktima. Saro kay ni ang PWD pa dahil kang insidente. Labi nanggad ang pagtangis kan pamilya. Pag-ali kay matram na yan, ang mga aki. Dapat makatapos iyan, kaya magtuwang kita, sabi ko iyo. Magtuwang kita, kaya may minsan sir na pagkaya ko ang buhay ko, nag-or extra man ako. Para kay Nanay Loretta, dakulang agyat ang pagkakawara kang sayang esposo na sulamenteng nagbubuhay sa inda. Gusto man po magtabang sa muya, lalo na po sa pamilya ko. Ako po, binayan po ako kan agum po. May aki pa po akong PWD. Sana po matabangan man po nindo kami sa oral daw na papangaay po. Sa ngunyan, nasa kustudiya pa kang Legazpi City Police Station ang sospek na naampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Nagpabot naman inining tabang sa gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saruan na italang irido kan araduhonin sarong kotse an sarong tindahan sa gilid tinampo sakop kan banwaan nin Ragay. Detalye sa report ni May Arango. Nagkalat na magamit asin wasak na inutang parte kan kotse ang nahiling sa gilid tinampo sa nabuntugan Banga Cave si Ragay, Camarines Sur. Matapos na araduhon kang pulang kotse ang sarong tindahan sa nasabing lugar. Base sa investigasyon kang otoridad, haling Manila asin pauuli na kuta sa Bohol ang bihikulo kan mangyari ang insidente. Sigun kay Police Corporal Jordan Alforte, investigador kang Ragay Municipal Police Station, base sa pakikipag-ulay ninda sa driver igwa subuot na naligis siyang gapo. Hasta sa nawarang kontrol ang kotse, rason para magdire-diretso ini sa sarong tindahan na yaon sa gilid tinampo. Bali ma'am, hindi naman po ma'am, straight naman po yung daan. Siguro ay hindi niya lang po napansin yung nandun sa kalsada na bato. Then nung nadaanan niya po, medyo siguro nabigla siya or nawala na ng control yung niya. Bali ma'am, sa initial na investigation ma'am, pwedeng mabilis din yung pagpapatakbo niya ma'am kasi sabi nga natin kung sakaling mabagal naman yun, siguro may iwas niya pa doon. Maswerteng daing nalugadan sa mga lunad kang kotse. Alagad nalugadan ng aki kantag sa diri kan tindahan na tulos man na dinara sa hospital. Bali ma'am, laging ma'am namin pinapaalala sa mga driver po natin na kapag hindi nila kabisado yung ruta o yung daan, magbigay sila ng extra portion po sa pagmamaneho kasi yung mga biglaang incident ay biglaang mga pwedeng mangyari, gaya ng nangyari dito, maiwasan natin. Tsaka medyo syempre po, yung kalsada natin is hindi naman ganun ka perfecto. May mga kalsada tayo na sabihin na natin na lubak-lubak. At least po, kung mas maingat tayo, maiwasan po natin yung mga ganun. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang pag-uuron kang magibong na partido. Asining kasong day magkasundo ang mga ini, pwedeng magsangating kaso ang pamilya kanabanggang harong. Ning kasong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Gadan na umboy nadukayang nagpapataw-pataw sa kadagatan kan syudad ni Legazpi. Asin Health Corner Project kan BGMP Santo Domingo para sa mga PDL na papakinabangan na. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Pasintabi po sa mga nagdadalan sa rong naaagnas ng umboy, anado kaya na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan syudad nin Legazpi. Paghahanap sa posibleng nagtapo kan umboy, nagpapadagos. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Naaagnas na kan madukayan ang sarong bagong mundag na umboy na nagpapataw-pataw sa kadagatan na sakop kan Barangay Rawi, syudad ni Legazpi. Pasado alas 9 kasabagong aga Oktubre 18. Istorya kan residenteng si Dagul, mantang nagkakarigosan sa iyong mga pamangkin sa nasambit na porsyon, nadangog niya ang mga ini nagkukurahaw na subuot man nabubutod. Dangan kan sa iyang dulukon, digdi niya nadiskubre ang gadanang umboy as inipigdara sa indang barangay hall. Tsura kang aki, nakuha ako, nailing ko siya, ulob. Tapos kung pagkuha ako siya sa tubig, biglang tuminigaya sa ko. Tapos yun na ito, dinara ko duman sa may agyanan, diretso ko na patawkad sa taas. Dapat, itong magurang ka ito, dapat makonsensya siya sa akin niya. Dapat niyang kuhaon ito. Ito, taon na ito sa iya kang mahal na Diyos. Sigun kay punong Barangay Joel Orozco, posibleng 4 na aldaw nang nagpapataw-pataw sa kadagatan ng umboy. Dipisil naman da sa inda na ma-identifikar kung anong tao ang biktima. Apwera kaya sa naaagnas na ang pandok, naaagnas naman maging ang pribadong parte kan lawas kan biktima. Sumagurang ka ini, sana makonsensya. Maisip-isip nga sa yan ginibo. Tinapok niya ini sa dagat. So sa kuya, kung inikuta man dinuwas niya inaka inyang gadana, dapat man kuta tinakban niya ki maray na burol. Kumbaga sa aki na ini, talagang bilog na. So, may parong na ini kang na-recover. Katakod ka ini, pigpapaimbestigara naman kan opisyal ang pangyayari asin pigpapasusog sa record kung sisay ang mga nagbados asin nangaki sa indang lugar. Mga bados digdi sa kuya, tangon yung pipasurvey ko. Kung September, na maaking September, maaking October, hanggang November. Minsan baga may atab na nag-aaki. So, ngayon sa record. Ngunyan na October, anong ang maaki na bados? October, naka-schedule na October. So, latest kong maaki,
is October 17. Ang pinaka October 10. So, may posibilidad. May atabagang nag-aaki. Earlier na nag-aaki. Igwa na nade-delay. So, sabi ko, by November, hanggang November na listahan kang maaki na bados, bisitahon ka mag-DHW. Kasubago kan mailubong naman ang umboy sa public cemetery. Antes kay ni, pinabendisyonan man munan labi kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga pag-uuran, lauman lalo na ngunya na nasa transition period, pasiring sa amihan season sigun sa Pag-asa. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Apektado ng gadaan pagturotienda nin mga pagkaka ni Nanay Marites sa iyang karinderya dahil kan paburo bagong panahon na namamatean ngunyan sa albay. Sabi niya, pag-arog ka ning mauran esin mainit, mati niya ng gadaan pagluyan ng customer. Kaya naman ang diskarte niya, piglilibot niya na sanan sa iyang mga paninda, kesa pumanos asin malugi pa siya. Naapektaran man ta, pag mga customer baga, hindi nagaruluan. Pero pag yan ang mainit, okay, mababinta man. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uuran na namamatean sa probinsya, epekto kang northeasterly winds, na iyuman ang nagdadara kan mga pag-uuran, pagdaguldol asin pagkikilat sa nagkaperang porsyon kan riyon, asin laoman na mamatean ngunya na simana. Pwede magkausa ng floods or landslides during severe thunderstorms, lalo na pagkahapon o banggi, lalo na sa mga low-lying areas. Dugang pakan Pag-asa, nasa transition period ang bilog na nasyon pasiring sa amihan season kaya laoman ang paglipot kan panahon. Sa pinakahuring talakan Pag-asa abuton sa 24 to 33 degrees Celsius ang temperatura na pwedeng mamatayan sa albay ngunya na pagkaldaw. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga serbisyo nga ni magkaigwanin mabaskog na salud, asin maray na mental health an mga PDL pigu-opreser ngunyan kan BJMP Santo Domingo. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Mapabaskog ang salud, makalikay sa manlain-lain na helang, asin magkaigwaning maray na mental health. Ini ang pira sa obheto kang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Santo Domingo sa pagkakamukna ni Dakang Sendang Health Corner. Septyembre 18 kang iniampunan, 23 na persons deprived of liberty o PDL ang manginginabang kaini. Apwera kaya sa libreng check-up, libre man ang bulong na makukuha kan mga PDL. May duwa man na nurse na nakatoka digdi. Saro na nga ni dyan si Chief Jail Nurse kang pasilidad na si Jail Officer 1 Grace Rodrigo. Naiyuman ang saro sa nangenot kang proyekto. Yes, para maging conducive sa aming mga PDL na kahit nandito sila sa loob ng piitan, hindi nila ma-feel na may sakit na nga sila, pero ang atmosphere is, alam mo yun, kulob na kulob ka. So once nandito sila sa aming health corner, ma-feel nila na pasyente sila na kailangan alagaan, kailangan bigyang atensyon yung mga karamdaman nila. Apwera sa pigu-opreser na libreng check-up asin bulong, may seminar man na pigkukondusir ang pasilidad, ngani mapangatamanan maging ang mental health kang mga PDL. Nagle-lecture kami sa kanila para sa kanilang self-awareness, self-management, na kung saan ang pinaka-advocacy namin is magkaroon sila ng self-control. At the same time, makilala nila yung sarili nila na kung sa laya, hindi nila kayang kontrolin yung galit nila, inis nila, but then dito, mas makikilala nila yung sarili nila at mas mababago nila yung mga dating kinasanayan nila. Sa ibong kaini, nagtutubod ang BJMP Santo Domingo na daiman ini dagos marirealisar kun mayo ang suporta kan sa indang stakeholders. And sana po wag kayong magsasawa na sumuporta po sa aming advokasya para po mas mapaganda pa namin at mas ma-improve pa po namin yung development and reformation program para sa ating mga persons deprived of liberty. Ang Health Corner kang pasilidad, 24 oras man na bukas para mapagserbihan ang mga PDL. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 68 dias na sana. Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!